Trá Pictiúr, Samhradh Iontach. Pictiúr a haon. Íona amháin atá ann agus tá an scoil críochnatha den Samhradh. Lá bra gréinmhar atá ann. Tá méamh agus cliana ag caint os córan té péal. Tá súil ag méamh go mbeidh Samhradh den sco acu. Aontaíonn cliana le agus deir sí go bhfuil a lán le plé acu faoin na bleananna don Samhradh. Pictiúr a dó. I Pictiúr a dó feictear na cailíní in ifig bhainisteoir an óstáin san óstán áitiúil. Tá siad man agalibh leis an bhainisteoir faoi fosta áil san óstáin ar feadh míosa chun píosa airgid a thuile don chuid eile den Samhradh. Is léir go bhfuair siad an post, mar feictear na cailíní an sin ag glanadh ceann den na seomraí. Deir méamh go bhfuil an táló go bhfuil an post acu. Fad is atá sí ag folús glanadh. Pictiúr 3. Nuair atá dóthain airgid ag na cailíní, cuireann siad saoire go dtí an roimh in áirithe. Feicimid iad os córan chalasaim. Tá an aimsir gan sáú. Is folas go bhfuil píosa siopadóireachta déanta ag na cailíní, mar go bhfuil cúpla málaí siopadóireachta ina láimhe acu. Ceapann cliana gur cathair ghlóite í. Pictiúr 4. Ina dhéag na roimhe fillann na cailíní ar aisceáile. Tá an bharrtacha ar an bhfoireann pelle áitiúil. Bíonn siad ag cleacht 2 uair in aghaidh na seachtaine, agus faoi dhearr tá an cluiche ceannis acu. Fáin na cailíní an bua agus tá glondar an domhnathair. Chun céiliúr a dhéanamh ar an mua, téann siad go dtí an phictiúrlainn chun scannáin a eiscint agus grán rósta a ithe. Pictiúr 5. I Pictiúr 5 feicimid na cailíní ag obair ar son na carnachta Naomhinseanta de Pól. Obair Iontach atá ann, ag cabhrú le daoine bochta agus daoine gan dídean. Tugann méamh éadaí agus bia de cheann bheanmhocht amháin, atá ina suí ar leacht aris. Tá sí an-bhuaich as ocht na cabhrach. Pictiúr 6. Sa phictiúr deireanach tá deireadh an todhraigh tagtha. Deir méamh gur bé an Samhradh a bear a bhí acu riamh. Aontaíonn cliana le agus deir sí go bhfuil si ag súil go mór leis an mbliain seo chuaigh. Samhradh don sco a bhí ann, lán le heachtraí agus rudaí nua.